Vloggi nutaaq. Aallartipparalu ullumi ataasinngorneqarfernat kunngi pingasut. Ja, juulli imatut ullorsiornerit ulloq nakkataaq. Nakkataajugallarpoq, juullikkunni ila. Taava uffaqqimavunga nalunaaqutaq 10.26. Taava, ja, piareersarujussuuvunga. Ilakka ulloqeqqani soraarniaramik, aatinniaramiluunniit. Taava piareerusullunga angerlannginnerani taava aamma immiusserusukkama, taanna serialiara palettikka taakku atorniarneri paletti nummer 2 atugassara. Taava, ja. Immiusseriarlunga terikkuma. Tamatta angerlarsimavugut pisiniareersinnarluta angerlaqqimmavugut, 2 timer qaangiuppat sisamat eqqaani. Mat 1 time? 2 timer. Ataatakkunni nukatsigu. Ja. Pinnersarneq ilanngulaarakkit. Taava tungaanut manna. Ja, taava maanna unaterviorpunga mamarisara. Kisianni qaqitigoorujussuaq pisarpara. Juullipaluttuutigut suli karsi qamaniikkamik. Qamani, uani. Erninnguaq eqqaani. Ja. Quimukaattut, quimukaanniaraluarpagut. Eqqiaasittaqattaarat kingullertigut. Piffissaqariarama aasiit immiusseqqilerpunga. Taava ja. Immiussivunga aamma ullumi. Taava iluaqavara aamma allaat immiusserilaarlunga saqqummertut ukua tullinnguuttut. Taava neriuppunga ajoriunnanngikkitsi. Vloggerujuutaa pivunga. Maanna aamma allaffiga. Tukalaartikasiivoq. Kisianni piareeriaannaq taperluallaaq uani. Ja. Sila atorluaannarlugu immiussinnaatsiga. Aamma toorfimmi suliassakka suliarillattaavakka. Taava, ja. Taanna. Tallimat taanna arfineq-marluk, tuunnali Erninnguaq isernissaa utaqqivakka, unnugu Erninnguaq lasagnelerniarpoq. Taava iserpata, ja, uangoorujussuugut aasiit, annertunerusumik aasiit pilersaaruteqanngilagut aamma ullorseeqqammavugut tamatta juullikkut ukiutoqaq ukeertaaq, ja. Too much work. Nerereersinnarluta marloriarpugut. Kingutaa kusanaq. Tapakujunngilara jukkuartiterami aamma. Anittimi unaara innatseq. Aamma godnat. Godnat. Sov godt. Kinaakku? Isiginnaartut. Aamma sov godt. Sov godt. Ja. Inuit. Ja. Inuit, bye bye. Bye bye. Pingasunngorneq nalunaaqutaq 14.15. Itserama uaneerujoorpunga aasiit. Tikippiarneqarpunga uanngaanniit. Taamatut aasiit inuuneq aallarteqqeriarmat toorneq. Attavisumik suliassat atoorfimmut. Taava, ja. Ukermann uaniittungajaasiit takikilaatsaatsinga. Taamaattuaannanngilanga. Immiusseqqammavunga aasiit ullut tulleriit maani pingasut immiussivunga. Alianaak taamaalaarluni, piffissaq atulaarsinnaallugu taamannak. Maanna redigerineq aallartinnialerpoq. Taava saqqummereersimassaaq ataaseq. Ataasinngornermi immiussara una saqqummereerpaa. Ja, aallartiinnarniarlanga. Kifililaarsoq. Juullimi uimma anaanaani tunissutisiaq. Allaqqavoq Ernutap anaanaa Karina, min svigerdatter. Erninnguaq ulloqeqatigiartoqqammerpara Esmeraldamut, steakiterpugut, pikkunaatsiilaarpunga uanga Erninnguup steakiliaasartagaa sungiutsimanermut mamarnerummata. Tassa ullumikkut taanna opdatering. Ja. Ullumikkut pauserallarpunga sulianut. Imaluunniit isumaqarluni opgavemut. Taavali YouTube. Tassami immiussinianngilaq ullumi. Taamaallaat vloggi. Susassaqarpallaanngilaq nertunerusumik. Taamaallaat 2 timer cirka qaangiuppallu una aatsaarput. Taava, ja. Sallittunerpaajuvunga. Maanna sisamat qeqqarpoq. Piffissaq annertuvoq.